Nyob zoo ib tsoom noog phooj ywg suav qhov txhia, ntawm no kuv yog Nyiaj Foom has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj. Tom qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj muab tej nyuag xov xwm coj los mus tham seb muaj txheej dlaab tsi tshwm sim. Hnub no kag ces yog busy kawg nkaus li, mej ua sab ntev nrug kuv nyob hab. Tam sim no xov xwm kuj has tawm nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas nyob rau Vias Cas Times tawm li no no tawm tuaj mas has tas cov ntsab kws nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas mas kuj tau kim zuj ua zug kim tshaaj le cov teb chaws nyob puag ncig nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Yog vim ua li cas? Vim tas nyob huv lub teb chaws Los Tsuas ntawd tam sim no cov tuab neeg tsis kam mus ua laj ua teb coob lawm, ces aav los ntau ntau tab sis tuab neeg tsis nyam mus ua laj ua teb heev, ces kuj tsis muaj ntsab coj lug noj, ces cov ntsab kuj tau kim zuj ua zug. Qhov txog mus yog tam sim no cov tub laj tub teb puab kuj tau yuav chemical lug yuav chiv coj lug mus tso rau puab tej laj tej teb, tej ntawd puav leej yog ua nyob rau txawv teb chaws tuaj moog xwb no ces puab muab xav tej nqe hab tej nqe chemical kws tua roj lug tua nyuas kaab tej ntawd huv tuab quas si ces kuj yuav poob nyaj txag ntau heev le, ces puab kuj muag puab cov ntsab kim kim heev le no na. Ces tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas mas 1 kis lus twg yog 10,000 kib ntsab. Nyob rau sab Thaib teb xwb no ces muab xav rau sab Thaib teb 1 kis lus twg nyaj yog 7,000 rau 8,000 kib xwb, qhov kim kim yog 8,000, tab sis nyob teb chaws Los Tsuas mas txhua txhua lub tab laj yuav yeej yog 10,000, 10,000 rau saud lawm xwb. Ces cov ntsab noj nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas huv tseem kim tshaj thoob pes plaws ntawm sab Asia ntawm huv tuab quas si le. Tab sis lub teb chaws Los Tsuas ntawd tseem xis txaj nyas rau lub teb chaws Suav, ib xyoos twg yuav muag li 5,000 tus ntsab mus rau pem lub teb chaws Suav hab Suav yuav tsum coj Suav lub hoo xis tuaj mus xis, tuaj mus zus cov ntsab ntawd mas Suav thiaj yuav hab no na. Ces tam sim no nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas khoom noj khoom haus kuj pib kim lawm hab os. Ces kim li nuav lawm los taab tom zoo noj hab los mas rau qhov puab tas tam sim no cov Moob yog cov ua teb ntau, yog nyob rau Xiav Kuas los lug rau tej ntawd Moob txhad ua teb ntau ces cov ntsab kws ua rau ntawm cov teb mas cov nuav yeej kim tshaj li cov ntsab nyob rau huv laj no. Ces cov teb nplej no ces yog cov nuav ces tej ntsab kim kim heev li, ces feem ntau ntau yog tuaj yaaj sab tuaj. Tej nyuag laj tej ntawd ces yog ntsab ntawd nyob rau huv nroog xwb, cov ntawd kuj pheej yig zog. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li nuav tawm tuaj nyob rau Xiav Kuas hab Huas Phas tawm tuaj moog lub khoos kas yus xej kws nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas tau raug kev paab nyaj txag lug ntawm lub teb chaws Amelikas. Amelikas kuj tau xa nyaj txag mus paab lub khoos kas yus xej, yus xej no ces yog kha txug kev nrhav noj nrhav haus ntug tab lug ua laj ua teb cov xyoob cov ntoo tej ntawd na. Ces lub khoos kas yus xej ntawm nuav kuj tau mus sab laj nyob rau ntawm Huas Phas hab Xiav Kuas ntawd kuj has txug ntawm Nplog cov taab tab, Nplog cov tab kws ntus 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 es xa ntuj muag muag xwb hab kha kom puab yuav tsum txawj nrhav noj nrhav haus lug ntawm muab tej toj roob hauv pes ntawd coj lug mus ua noj ua haus los mas le tej tab ntawd. Lub khoos kas yus xej no tseem kha ib lub tswv yim rua ib tug puj Ixadoos los Ntaus Hwm, nws kuj has tawm li no tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd, yaav thaum u mas tsis paub has tas kev yuav muag tej tab ntawd ces yuav tsum tau muaj kheb lub yam tab laj mas muag xwb, tab sis lub khoos kas yus xej kuj tau kha tej txuj ci xws le has tas yuav tsum tau kheb ib lub yam tab laj nyob rua Facebook los yog muag rua internet los xa tuaj muag muag txawv teb chaws. Nws nuav mas tsis yog has tas yuav nqa tej tab ntawd coj los muag muag rua ntawm tej ntug kev ntawm tej tab laj xwb. Tab laj mas muag huv vaaj huv tsev los yeej muag tau thoob pes plawg ua rua cov puj Nplog nyob rua sab ntawm Xiav Kuas mus rua ntawm Huas Phas kuj zoo sab kawg nkaus le. Puab kuj kawm tau tej txuj ci zoo le ntawd ces puab kuj tau kub sab tshaaj plawg le hab rau sab kom txhua txhua tus quas puj txiv neej kws txawj ntus tej taab tab, tab maim tej ntawd coj mus muag rau txawv teb chaws. Ib lub tab laj luj kawg nkaus yog nyob rau Amelikas teb. Amelikas kuj yog ib lub tab laj kws yuav ntau heev le mas nws kuj zoo sab nws kuj tau tej txuj ci, muaj coob leej ntau tus tuaj tau koom sab laj ntug lub khoom kav USAID nyob rau ntawm teb chaws Los Tsuas. Ces kuj tau mus qha tej tswv yim nrhav noj nrhav haus rau cov tuab neeg nyob rau yaj sab uas tuaj ua si hab. Muaj ob tug Los Tsuas Nplog, tus ib txwm yeej tau muaj nkag rau ntawm lub qhov tsua kws nyob rau Xias Hais, es cov 13 tus tuab neeg tau nkag mus rau huv ib tug xib fwb hab 12 tus tub ntxhais kawm ntawv nyob rau huv puab kuj tau nkag mus rau lub qhov tsua ntawd. Nplog kuj tau xa ob tug ntawd rau ob tug ntawd yog ib txwm yeej nkag nkag lub qhov tsua hab paub lub qhov tsua ntawd zoo hab puab kuj tau mus koom tes pab rescue 13 tus tuab neeg kws tau nkag rau lub qhov tsua li cov mej cov caum kuv nag mog. Es tam sim nuav ces puab kuj thov ntuj thov teb thov dlaab huv saam tuaj tuaj npaig tsheej paab tsheej paab es saib rau tim lub qhov tsua saib thaum twg cov dlej mam li xaus, tsis paub has tas caag zag nuav qhov xwm txheej nuav yuav mus phem ua luaj. Lub qhov tsua nuav ib txwm tsis nqog dlej, zag nuav nag puj lug hlub kawg, lub qhov tsua nuav dlej cia li puv qhov tsua tawm tuaj moog lawm. Cov tuab neeg cawm sav es moog huv qaab ntug dlej kuj tau moog yos rau huv qaab ntug dlej los kuj tsis pum, kuj khaws tau ib lub nyuag kaus mom hab xwb. Ces ntseeg tau lawm ntshe qhov tsua yuav tshwm moog rau sab nub tuaj. Muaj coob leej ntau tus ib txwm yeej tau nkag nkag moog rau huv lub qhov tsua ntawd, puab has tas ntawm sab nub tuaj muaj ib mas kuj muaj chaw tshwm hab kuj pum nub tawm tuaj hab kuj muaj cov tuab neeg nqaa cov kheej cav moog tshau saum ub tawm tuaj moog saib puas yuav tshaab rau huv los kuj tshau tsis tshaab li. Tam sim no puab txhawj xeeb kawg nkaus twb tau rau nub lawm, ces qhov tshiab plab hab qhov tsis muaj dlej haus ntawd yog ib qho txhawj xeeb. Tuab neeg Nplog kuj tau has tas tuab neeg txuj sa mas tseem ceeb kawg nkaus li. Ob tug tuab neeg cawm sav ntawd thiaj li moog txug lawm. Cov tuab neeg cawm sav nyob rau Suav teb, Askiv lauj, ntau lub teb chaws kuj tau tuaj txug huv tub ua si yuav paab cuam cov tuab neeg tau nkag rau qhov tsua rau qhov puab hnov qhov xwm txheej kws tau tshwm sim nyob rau Xias Hais ntawd. Ces ob tug tuab neeg Los Tsuas ntawd kuj yuav tau nqis kawg nkaus hab ob tug kuj moog lug lawm lauj. Tsis tau tau lug tab sis moog txug tshab ntiv ob tug tuab neeg txuj sa yog ib qho zoo hab tseem ceeb kawg nkaus tsim tsis tau tuab neeg txuj sa. Yog li ntawd muaj tej yam xwm txheej zoo li qhov tau tshwm sim lawm no ces yuav tau moog paab cuam pes nroog kom saib puas yuav dlaws tso tau cov tuab neeg ntawd dlim rov qaab lug. Nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas, qhov ib qho teeb meem lu luj tau tshwm sim ua ntu quas zug lug txij li puag thaum ub lug es Nplog Lab tau yeej teb chaws lug ces Nplog Lab kuj tau tso cai rua cov tuab neeg txawv teb chaws tuaj moog awm cov aav es ua lag ua luam xws li cov khej pib xej los cog ntoo yaaj, ua vaaj tsis tsawb, ua qos, ua quav ntsuas tej muaj muaj rau txawv teb chaws. Tam sim no laj mej pej xeem tsiv tawm ntawm tej aav zoo zoo es ib txwm yeej tau nrhav noj nrhav haus ua laj ua teb. Tam sim no laj mej pej xeem aav taag zuj quas zug lawm ces puab kuj txhawj xeeb kawg nkaus li. Cov aav kws lub teb chaws Los Tsuas tej nom tswv tau muab pub rua txawv teb chaws tau tuaj moog ua cov khoom kas xws li cov tuam txhaab lauj, los mus khej pib xej, los mus khawb qhov nyaj qhov kub, es muab khawb kis toj kis peg lauj no tej ntawd ces taag nrho twb yog 1 lab es tas lawm no na. Thoob pem lub teb chaws Nplog ces taag nrho yog 1 lab es tas aav yeej tau pluj hab pawv ua tub quas si li lawm. Nyob rau saab qab teb lub tuam txhaab nyob rau Singapore tuaj rau ntawm Cas Pas Xav ntawd los kuj tuaj moog aws li 5000 es tas aav ntawd los kuj tau poob tau pawv huv tub quas si feem ntau ntau pluas tuaj no ces luag pheej txaav tau cov aav zoo zoo xwb. Laj mej pej xeem nyob saab qab teb los kuj complain kawg nkaus rau qhov cov tuam txhaab txawv teb chaws tuaj, puab yuav tsum tuaj khawb qhov nyaj qhov kub tuaj ua laj ua teb los puab yeej siv chemical lauj, siv ub siv nua ces tuaj nrau ub nrau nua ua koj roob hauv pes kuj tau puag ntau, kuj tej txav tej xyoob tej ntoo pov tseg zuj quas zag li hab no ces tam sim no laj mej pej xeem kuj yog tau chaw nkaum lawm. Ib yam tau tsis muaj chaw kws nrhav noj nrhav haus, aav kuj taag zuj quas zug, nom tswv pib muab pob ntseg coj lug moog nyob coob lug coob lug ua ke tej lub zog tej lub zog tej lub zog li ntawd no ces yog ib qho laj mej pej xeem kuj txhawj txhawj xeeb has tas tom ntej ntshe yuav tsis muaj aav ua noj li lawm. Muaj cov laj mej pej xeem nyob rau sab qaab teb kuj tau hawv li ntawd nuav tawm tuaj moog has tas num tswv yog Vaajtswv los, yog le caag muaj cai ua luaj le, muaj xiv ua luaj le, yuav thab aav twg los tau, yuav txeeb le twg qhov aav los ca le txeeb lawm le. Num tswv yog num tswv, yog tuab neeg ib yaam xwb na, yuav xaav txeeb le twg cov aav los txeeb le, twb tsis yog Vaajtswv, twb tsis yog tus kws tsim cov aav ne, rua ho yuav muaj cai ua luaj, muaj xiv ua luaj le. Kuas kuj coob leej tau tus kuas tau chiv txaus sab rua num tswv txuj kev kws pheej tuaj txeeb puab cov aav, tam sim no aav taag le ces mam paub has tas num tswv los, num tswv yog Vaajtswv los. Ib qho tseem ceeb tag tag no ces tej sab puab nov saab tom teb chaws Nyab Laj tau txawm tsaag txuj kev xaub cov aav lawm ces tej sab puab muaj rab peev xwm has lus tawm ntau zog lawm no los mas. Nyob huv teb chaws Los Tsuas tsaab cia li kev cai nyob rua maj tras 15 2FA kuj tau has tawm tuaj moog has tas lub 3 hlis ntuj rua lub 5 hlis ntuj mas nyob rua nwg sab tsam teb ntawm lub teb chaws Nyab Laj hab lub teb chaws Los Tsuas mas muaj cov tuab neeg Nyab Laj tau tuaj nyag txav cov ntoo coj mus muag rua tom Nyab Laj nyob rua ntawm lub zog Tas Laas los, nyob rua ntawm Pas Tas Laus los, nyob rua ntawm Npab Loos Npus los, peb lub zog kws nyob rua huv plawv nroog huv, puab yeej muaj tej pov thawj ntawv tuaj pab sis Nyab Laj yeej thov kev sab ntawm Nyab Laj nkaag tuaj mus txav cov ntoo caab quaj quas qeeg le lawm. Muaj cov tub ceev xwm kws mus tshawb nrhav tau muaj le kws 100 tawm thooj ntoo tub lwj taag rua huv cov ntoo zoo zoo xwb, tab sis yeej tsis muaj le twg leeg paub tej xwm txheej ntawd le. Ntseeg tau lawm has tas yeej muaj cov tuab neeg txuam yuaj, yeej paub ua ntu quas zug tab sis puab ua ntsej muag laag dlig xwb. Ces cov ntoo ntawd Nyab Laj kuj tub tuaj txav ntev npaum le nuav ua kev tuaj mus txug es rua has tas tsis tau pum tej kev ntawd hab yeej tsis paub tas Nyab Laj tuaj txav tej ntoo ntawd le. Tam sim nuav ces mam le mus tshawb nrhav tas tshuav 100 thooj nyob rua huv mas nws lwj lwj lawm, tub tsis zoo pes tsawg no, tab sis tam sim nuav puab kuj ua tsis tau le caag na. Nyob rua lub teb chaws Los Tsuas thaum puab nrhav tau lawm ces mam le tas tsis paub tsis pum tsis nov, caag tsis muaj leej twg qha no xwb na nyob rua lub teb chaws Nyab Laj, rua qhov nyob rua ntawm excuse me, thov txim na, caag mus txhub lug luaj le. Ces nyob rua qhov xov xwm no kuj has tawm tuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas hab RFA kuj has tawm tuaj tas cov dam kws ua nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd mas kuj yog tav zuj quas zug le lawm, tab sis qhov luj tag tag ib qho mas cov laj mej pej xeem kuj tau ntsaig tsis tau ntawm tej dam ntawd, tub has tas yuav tav, yuav num tswv yuav faib zaub faib mov hab yuav txawv puab tej teeb meem. Tau peb lub xyoo no num tswv nyab xa ntsab mus rua puab noj ob zag xwb, ua rua tej laj mej pej xeem has tsis tau lug hlo le vim tsis has tas tej teeb meem no yeej tsim thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Tsis tas le ntawd tam sim nuav nyob rua ntawm dam nyob ntawm U Dum Xais ntawd ces puab tab tom yuav muab lub dam ntawm Nab Aus peb ntawd coj lug moog sim tauv dlej rua no ces yuav siv sij hawm le peb lub xyoos, laj mej pej xeem kuj tsis txaus sab le peb lub hlis coj lug moog tso dlej rua seb dlej puv seb yuav nyaab txij twg no los mas hab seb puas yuav qhov no. Tab sis laj mej pej xeem has tas tam sim nuav tseem tshuav tej laj tej teb nyob rua ntau thaaj chaw, yog tas puab muab tauv kag lawm no ces yuav moog tsis tau ntau thaaj chaw hab yuav moog nyuaj heev le. Yog le ntawd mas tseem yuav muaj kev pem sij heev, yuav muab sim seb puas yuav tauv tau hab dlej puas yuav ua le caag no los mas. Ces tam sim no nyob rua lub teb chaws Los Tsuas mas laj mej pej xeem pib qw zuj quas zug tawm tuaj moog lawm hab, cas mam saib saib rua laj mej pej xeem tej suab no puas yuav muaj ceem npaum le caag ntxiv. Qhov xov xwm no has nyob rau huv Indonesia tawm tuaj, qhov xov xwm Indonesia ntawm no kuj has li ntawm no tawm tuaj, lub roob phuv fais tau tawg lawm na, tawg yam kws muaj ceem kawg nkaus hab cov ncha pas kws ntshu mas ntshu mooj sab kawg nkaus, nkaus ntuj auv kawg nkaus li. Tam sim no tej nyob hoom kuj tsis ya hab qhov muaj tej tuab neeg ntshai tawm tseem tshab heev, puab kuj tsis tau paub tas seb puas muaj leej twg hlawv kub hnyiab los puas muaj leej twg tau raug cov kua kub ntawd hlab. Tam sim no mas pas kua nab li, ces kev moog moog lug lug, cov tuab neeg yuav moog moog lug lug tej flight nyob hoom leej twg yuav moog rau ntawm Indonesia ntawm no ces yuav tsum tau check tej flight nyob hoom tuaj zoo mam li moog. Ces tam sim no tau tawg kag lawm ces yeej yuav paub has tas yuav muaj tej xwm txheej ntawd zoo li caag ntxiv hab. Kuv rov coj peb mus noog qhov xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Kenya yawg Obama pum hab yawm lub teb chaws na, ces kuj tau muaj qhov xwm txheej has li no tawm tuaj moog nyob rau BBC News kuj has tawm tuaj muaj ib lub nplaum kuj tau tawg nyob rau ntawm lub taj laj nyob rau ntawm ib lub shopping center yog mas kuj muaj kev pluj kev tuag ntau kawg nkaus nyob rau lub nroog Nairobi ntawd yog lub nroog luj luj os, ces tau tawg yam kws muaj tseem kawg nkaus, muaj 15 tus tub kuj tau tuag kag rau chaw ho 70 tus tau mob. Cov 70 tus no mas cov yuav tuag yuav tuag los kuj muaj, cov hnub puav tom ntej ntawm no mas ntshe tseem yuav mus tuag tuag ntxiv hab. Puab tab tom tshawb tshawb nrhav nrhav seb yog li cas rau qhov muaj tej xwm txheej zoo li hov tau tshwm sim hab yog leej twg yog tus tsim xov teeb meem yeej tsis tau tau muaj ib leej tus twg yuav lug mus lees paub tej teeb meem kws tau tshwm sim nyob rau zag ntawm nuav hlo li. Nyob rau Kenya ces yeej yuav muaj teeb meem rau yav tom ntej rau qhov txuj kev tsis hum xeeb hab txuj kev tsis hum xeeb nyob rau huv kuj muaj ntau yam ntau tsav tsis hum xeeb. Qhov xov xwm no kuj has txuas ntxiv li no nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab tawm tuaj tam sim no. Qhov xov xwm nyob has tawm nyob rau Phab Mab BBC News lug moog rua ntau lub teb chaws, ntau qhov xov xwm kuj has tawm tuaj mas tas laj mej pej xeem Rohingya kuj tsis txaus sab rau txuj kev lub koom haum EU hab Askiv no txav txim sab rau txim rua xya tug nom tswv tau ua phem rua cov tuab neeg Rohingya ntawd. Vim has tas txuj kev puab ua phem ntawd mas ua phem dhau kev txhaum cai li lawm, tab sis yog li cas es yuav rau txim sib ua luaj? Qhov rau txim sib sib na mas ywv puab tej nyaj txag hab txwv tsis pub puab moog txawv teb chaws, tsis pub los puab yeej tsis moog rau qhov puab twb muaj lub teb chaws Phab Mab nyob lawm. Tsis tas li ntawd los tej nyaj txag los puab yeej kuj rau nyaj noj hab. Lub txim yuav yog lub txim tsim nyog coj puab mus nce xas hab muab txav txim kaw los yog txav txim tua pov tseg tej ntawd no los mas, mas cov laj mej pej xeem Rohingya tsis txaus sab rua txuj kev has tas tseem yog Askiv, EU lauj, ntau lub teb chaws tseem yuav txwv txav tej nyaj txag los yeej tub tsis txaus li. Lub txim kws puab tau mus tsim teeb meem tau tua tuab neeg yaam kws ua ntu quas zus ces tsis ntshai tau qaug hlo li na. Yog li ntawd puab tseem has tawm li ntawd tawm tuaj xwb, ces peb mam taug qab tau lwm mus ntxiv seb tom ntej tom ub no seb tej xov xwm rau has tshwm li cas ntxiv tuaj moog ntxiv nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab. Cov plaub cov ntoo ntawm no mas yuav tsis tau tag yooj yooj yim hlo li. Qaum li qaum teb kuj tau tshaj li no tawm tuaj moog has tas Kim Jong Un kuj tau rov qab muab ib tug yawg nais phoo 69 xyoo ntawd tua kag pov tseg lawm hab lauj. Yawg nuav kuj yog cov nais phoo qub lawm txij li 2014 lug rua tam sim no xwb mas Kim Jong Un kuj tau tua cov thawj coj coob kawg nkaus tuag pov tseg lawm na. Ces tam sim no mas cov thawj coj kws nyob puag ncig yawg Kim Jong Un los yeej txhawj txhawj kawg li os. Rau leej twg ua ib qho nyiaj txawv zog xwb ces Kim Jong Un xav muab tua, cov tua hov los xav kom muab tua puab txhaj tau nom ntxiv hab no ces txuj kev tua cov thawj coj nyob rua ntawm Kaus Lim Qaum Teb ntawd kuj ib tug kuj yog Kim Jong Nam na, ib tug kuj yog yawg Hong Yang, ib tug kuj yog Kim Song Hang, ib tug yog yawg Kim Jong U lauj, ib tug yog yawg Kim Jong Yang. Ces cov tuab neeg no yog puav leej yog raug tua tuab cov nom xwb os. Ces nyob rua huv Kaus Lim Qaum Teb mas qhov nwg pheej puab paub tias yuav tuag yog yam npuab tsis xuas nws ua ntej, puab pheej yuav cas nws xuas puab ua ntej na, ces qhov nuav yog qhov nws puab pheej tsis survive yog qhov nuav ntag os. Kaum lwm qaum teb mas yog tsis yuav tsis tsu tseg txuj kev tua tuab neeg yooj yooj yim li, rau qhov tas nyob rau kaum lwm qaum teb mas cov dlev tshaib plaab heev, yog tas muab tua pub dlev ces dlev yeej luag qhov ntxhi xwb na. Mas yuav tsis tsu tseg txuj kev tua cov tuab neeg, cov thawj coj hlo li os. Saib tom ntej no saib tej teb chaws ntawd zoo li cas. Kaum lwm qaum teb ces xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas zoo nkaus li tej satellite ntes tau kaum lwm qaum teb zoo nkaus nws yeej tseem continue ua tej foob pob plas mas nug, tab sis ntawm nuav rau ob lub xyoos ntau saib lub teb chaws kaum lwm qaum teb ntawd nws puas yuav tshem nws tej foob pob plas mas nug hab puas yuav tso cai tua IAEA koom hu UN tuaj mus tshawb nrhav txuj kev puab tshem puab tej foob pob plas mas nug, mas Amelikas li mam li tso Amelikas cov tub txawj tub ntse tub nplua nuj hab mas qheb kev rua lub teb chaws kaum lwm qaum teb. Ces txuj kev ntawm nuav ces cas peb maj taug lw mus ntxiv tej xov xwm nuav ces qhov yuav has li cas los muaj, tab sis tej nuav nws tseem yog kev xoo xais xwb os. Mas tom qab taug lw mus ntxiv saib yuav zoo li cas nyob rau ntawm lub teb chaws Nyij Pooj, Royal Naruhito, Akihito puab tsev tuab neeg kuj muaj ib tug ntxhais tau txav txim sab yuav pog yawg tab sis tsis yuav cov vaj ntxwv puab tsev Royal ntawd no ces raug huab tais Akihito muab ncaws tawm tsis pub ua huab tais tsev tuab neeg lawm. Tus ntxhais no kawg los nyob huv vaj loog xwb ces yuav tsis muaj, tham tsis tau hluas nraug ne, ces txug caij tshov lawm ces kawg yuav tau mus yuav quas yawg xwb xwb li. Ces Ayako Kieto no ces yog tus ntxhais, nws txav txim sab yuav ib tug yawg ua dej ua num shipping tej ntawd xwb. Nws tas nws tsim nws lub neej hab nws yuav ua nws lub family ces nws tawm ntawm huab tais tsev tuab neeg los nws zoo zoo sab tawm, ces kab tas yuav kawg tawm lauj. Rau qhov tas nyob huv vaj loog ces kuj tsis muaj hluas nraug muaj tsaab peev xwm yuav tuaj tham ces kuj ntxhov sab heev lawm thaum txug caij txug nyoog es yuav tsim noob neej nyob rau huv lub nplaj teb ntawm no lawm ces txhad li tau ua li ntawd hab os. Ces peb maj tom qab taug lw mus ntxiv seb puas yuav muaj tej yam dab tsi txawv txav li cas ntxiv rau yav tom ntej. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li ntawd no nyob rau Malaysia ces cov tub ceev xwm kuj tau muab tshawb nrhav tau nyob rau huv yawg Najib Razak yog tus qub president na, tus president tshab tam sim no ces yog Doctor Doctor kws 92 xyoo Mahathir ntawd na, nws tau muaj cov tuab neeg kws tau moog tshawb nrhav yawg lub tsev huv yawg Najib lub tsev ntawd mas muaj cov nyaj ntsuab nyaj dollar xwb yog 273 million dollars nyob rau huv, yog nyaj ntsuab ntsuab xwb hab tseem muaj tej khoom tsim txaj kws muaj muaj nuj nqes raug nyiaj txiag ntau ntau, mas ntau kawg nkaus li. Ntshe ob tug li caag los ntshe yuav raug coj los mus txav txim huv xaj txav txim, tab sis kuv xam kuj tsis tau has li caag, tub ceev xwm kuj tsis tau has li caag, tam sim no puab tseem taug qaab taug lw saib yog tej nyaj tej txaj tej khoom kws tsim txaj muaj nuj nqes, tej nyaj tej kub ntawd tseem yuav muaj li caag hab. Ob tug tam sim no poob hwj chim lawm ces nyaj txaj poob tag lauj, rau qhov has tas txug caij txom nyem lawm ces luag yuav tsum tau muab tsim kom txom nyem hab tau nplua nuj tus nplua nuj dlhau thaum muaj. Ces tam sim no tias puab tab tom yuav saib, puab tsis tau tau has tas yuav coj mus nce xam los tsis nce na, tab sis puab mus tshawb nrhav ces kuj muaj cov nyaj ntsuab 270 million dollars nyob rau huv puab lub tsev hov. Nyij Pooj kuj tau txhawb xeeb li no tawm tuaj has tas yog lub teb chaws Amelikas txav txim sab txwv lub teb chaws Iran tej roj kws tsis pub muag tawm li lawm mas ntshe lub teb chaws Nyij Pooj yuav tu ncua cov roj kawg nkaus li, rau qhov lub teb chaws Nyij Pooj ntawd yeej yog yuav roj tawm lawm lub teb chaws Iran ntawd lug ntaus Nyij Pooj mas Nyij Pooj tus yeeb ncuab yog Amelikas os, uas yog Russia ces Nyij Pooj kuj tsis yuav nws Russia loo hab. Ces yog li ntawd ces txuj kev yog has tas Amelikas yuav tsis pub kom Amelikas tej phooj ywg yuav tau tej roj no ces kuj yog ua rua Nyij Pooj kuj txhawj txhawj xeeb has tas tsam ib ntsis Nyij Pooj yuav nrhav tsis tau roj coj lug moog dluav rua huv lub teb chaws Nyij Pooj txuj kev siv nyob rua huv lub teb chaws Nyij Pooj rua qhov laj mej pej xeem siv luj kawg nkaus le. Nyob rua lub teb chaws Suav, lub teb chaws Taiwan, ces Tsai Ing-wen kuj tau has tawm tuaj moog has tas lub teb chaws Suav yeej lam puas pheej hab nas puas pheej has tas thaum twg lub kaub Taiwan ntawd tau tawm ntawm lub lug moog pab kaj has tas puab yuav ua teb ua chaw no ces Suav yuav caij tsuj hab yuav txeeb nkaus tau hab yuav ua txhua txhua txuj kev txwv txav kom lub kaub Taiwan ntawd tsis xob dhau moog ua ib lub teb chaws hlo le. Tab sis nuav Tsai Ing-wen kuj has tawm tuaj moog has tas puas nplaj teb yuav tsum tau nrug saib txuj kev nruj kev tsiv ntawm ib lub teb chaws luj coj lug caij tsuj ib lub teb chaws miv aiv xwb. Puab kaub Taiwan ib txwm yeej nyob puab kheej puab muaj puab nyaj hab puab yeej tuav lub kaub Taiwan ib yam le ib lub teb chaws, puab yeej zoo nkaus li ib lub teb chaws, puab yeej tsis yuav. Tam sim no tes puab has li puab has no tes puab tsis care Suav li los as. Ces Suav kuj yog yuav puas kheej seb puas yuav tau ua li lub Suav lub sab xav, tab sis qhov nuav yuav yog ib qho teeb meem yuav naj nub naj nub naj nub has rua yav tom ntej seb yuav dlaws tso tau li caag. Xov xwm kuv has li nuav txuas ntxiv nyob rua lub teb chaws India kuj nub nuav kag kuj muaj qhov xwm them kawg nkaus. India kuj muaj ib lub nyoob hoom ya ntawm Mumbai moog rua sab ntawm qaum teb ntawd ces kwv lam 30 nas this xwb lauj. Ces lub nyoob hoom ntawd ca le pluj ca le pawv li tes nov has tas rov puag rau nram qab has lawm. Tag nrho yog puab muaj tsib leeg nyob rua huv nrug rua tug tsav nyoob hoom hab, yeej tsis muaj ib tug caj hlo le rua qhov ua ib so tes nrov puag tes ntsawm ces tuag tag nrho li lawm lauj. Ces tam sim no cov tuab neeg cawm sav kuj moog nrhav tau puab kuj tuag huv tib si hab tseem tshawb nrhav seb qhov teeb meem kws tau tshwm sim ntawd yog li cas. Lub nyoob hoom no yog cov nyoob hoom kws ob tug mas pij no, ob tug mas pij tab sis tau tuag lawm ces tuag li lawm na. Ces mam saib saib os, poob li no ces kawg tuag ces ntxub tuag ntxub tau zoo hab no mas. Xov xwm has li nuav txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm Donald Trump hab Putin ob tug kuj npaj sab has tas sai sai rua lub 7 hlis ntuj yuav lug tom ntej ntawm nuav no ces Putin yuav tuaj ntsib yawg Donald Trump nyob rua tim tsev dlawb yuav muaj tsib nqai lug coj lug mus sib tham no tab sis puab kuj tsis tau khav tawm tuaj moog has tas yuav tuaj txug thaum twg hab yuav tham cov twg, vim ces ob lub teb chaws ntawm nuav txuj kev phooj kev ywg los kuj txag zuj quas zug hab yuav dlaws tso nyob rua Crimea lug, lug moog rua Syria, lug moog rua kev lam kev luag G7 lug, lug G8 tej ntawd, lug moog rua ntau yav ntau tsaav lug txug nws txuj kev nyaj has tas yog lub teb chaws Russia no tau tuaj paab yawg Donald Trump txhaj le muaj yeej no. Ces ob peb yaam puab yuav tau lug moog sib tham rua yav tom ntej, coj Putin tuaj ntsib yawg Donald Trump seb tsuas ho yuav muaj dlaab tsi tham rua yav tom ntej hab os. Ua tom qaab tau lug moog ntxiv seb ces xov xwm tsuas yog has li caag ntxiv tawm tuaj moog. Saib saib tom ntej no los lub 7 hli ntuj no Donald Trump los kuj yuav npaaj sab yuav moog rua tim lub teb chaws Askiv tuab yaj, rua qhov thaum u Donald Trump tau muaj yeej ces yeej npaaj lub sab lawm tab sis txuj kev sib txob thuam ntawm lub teb chaws Askiv hab Donald Trump kev has lug tsis sib hu ntawm Theresa May ces txhad le muab ncuav muab ncuav muab ncuav tab sis nws Queen Elizabeth kuj tau caw kom nwg ca le moog rua tim ces tom qaab no Theresa May kuj tas kuj moog ntsib nwg rua tim lub teb chaws Askiv tib hab no ces le caag los lub 7 hli ntuj ntawm nuav ces President Donald Trump yuav moog rua saab Askiv ces kuj muaj coob leej ntau tug cov tuab neeg Askiv nyob tid kuj npaaj sab yuav kwv paib taws tsam yawg President Donald Trump. Puab tug has tawm le ntawd cov kws xav xav pum yawg Donald Trump hab yuav tog txais los kuj coob kawg nkaus le, tab sis cov yuav tog taws tsam yawg los kuj yog coob kawg nkaus le. Ces raab kev li kev cai kws nyob rua ntawm border kws puab has txug muab cov quas puj hab cov me nyuam no tau kom pub me nyuam cais tawm ntawm nas hab tsiv ntawm cam teb Mexico hab Amelikas ntawd no ces Donald Trump has tas tsis faib los tsis faib, cas muab tso ua ke tso ua ke no ces tam sim no rov qab muab cov me nyuam hab cov quas puj ntawd coj los mus tso ua ke saib yuav nyob ua ke es mam li coj los mus has plaub rau yav tom ntej no los mas. Ok, kuv twb muab hla hla tej qhov lawm tab sis kuv twb ho nov qab qhov no. South Sudan hab lub teb chaws Uganda mas ib txwm yeej yog yeeb ncuab lug ntev heev li lawm. Tam sim no ces ob tug kuj tau txav txim sab lug mus nyob puas tsawg lus xis xa nyas es kuj tsis txhob ua tsov ua rog, ob lub teb chaws yuav tau tig rov qab los ua phooj ua ywg no ces hnub no hais tias ob tug kuj tau lug mus xis xa nyas, ces ob tug thawj coj kuj lug xis xa nyas es yuav tsis ua tsov ua rog lawm no ces peb mam rov qab tau lug mus ntxiv saib txuj kev sij hawm hum xeeb ntawm no puas yuav muaj kav ntev npaum li cas. Teb chaws Yemen hab Saudi Arabia los tseem kub kawg nkaus rau qhov tas tseem pheej naj nub hlawv foob pob rau Saudi Arabia, ho Saudi Arabia los tseem naj nub xuas F-15 los F-16 nqa nplos mus tua cov Houthi nyob rau ntawm teb chaws Yemen sab nraum qaum teb ntawd ua ntu quas zug hab. Ces tam sim no ces kev tsis sib hum xeeb nyob rau ntawm ob lub teb chaws li Yemen hab Saudi Arabia ntawd mas tsuas yog muaj luj zuj quas zug hab yeej tsis sib hum xeeb mus ntau zuj quas zug hab xwb os. Ho Afghanistan hab cov Taliban los kuj yog Taliban nyob rau lub caij ntuj qub no ces cov Taliban muaj muaj zug heev li. Ua rau cov laj mej pej xeem mas kuj tsis pub qab mus rhav noj, ntshai mus ua laj ua teb tsam ntsis Taliban tua yuav muab cab coj mus rau tom hav zoov lawm lauj. Ces kuj yog ib qho ntxhuv sab kawg nkaus rau tej laj mej pej xeem kuj txuj kev nrhav noj nrhav haus, rau qhov muaj laib coob coob lawm ces mus ua tsis tau laj tau teb ces laj mej pej xeem kuj muaj kev txom nyem ntau kawg nkaus nyob rau ntawm lub teb chaws Afghanistan. Tsov rog zag ntawm no mas yeej ua tsov rog ntev kawg nkaus li lawm hab. Es hnub no tej xov xwm ces muaj li no xwb, kuv Nyiaj Foom no has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj es tso lub sij hawm rau mej os. Kuv nrug mej nyob ib nyuag plag ntawm no ces kuv rov muaj lwm qhov moo los has, es tso lub sij hawm rau koj. Mam sib ntsib dua.